Tuni nikho hin thusim khat a konin kihilna chomcha ana nei u hite. Hiche thusim chun hitin asei in ahi. Masang lai in chun leng khat ana um in, hiche lengpa chun uicha hangtah 10 ana nei in ahi. Chule ama noiya natong ding, suh natong ding, mi tampi jong ana nei in ahi. Ama noiya natong ho chun alung atu lou teng ahile, hiche uicha hangtah kul sunga chu alelut jin ahi. Hiti chun ama ngailutna nei puma na hin tong jing, asuh natong mi khat in alung ahin tu tapon. Hiche chun lengpa in ama chu akou in ahi. Tuni hi nangma hiche uicha hangtah kul sunga nakilelut ding ahitai. Ajeh chu nangman kathusei, kathupeh nanit tapoi atin ahi. Hiche chun mipa in jong chun, Kapu, iti dana kum 10 jen ngailutna lhingsetna nangma na hung kitong a, ipi dinga nanga dinga thilpha jing hung kibol a, ipi dinga nangin thil neocha khat kasuhkhel jeh a, thina chan gei gotna kachunga nachuhsah got ham ati tan ahi. Hiti chun asuhpa in jong lengpa koma, Kapu, ahile nei ngaidam in atin ahile, lengpa jong anom pon ahi. Ahivangin asuhpa chun alengpa koma chun, Kapu, hiche chu nei ngaidam nom lou ahile, ni 10 phat neipen tin atao kit in ahi. Hiti chun lengpa in jong ni 10 chu phat ahin petai. Hichun mipa chu ni 10 sunga chu ipi abol am iti ahile, lengpa noiya natongpa asuhpa chu agache in, amaho asuh ho lah a uicha vekolpa koma chun ache in, ni 10 sung hi keiman hiche uicha ho hi hin vekol inge ati tan ahile, hiti chun ani vekolpa jong chu ahung nom tan ahi. Ahung nom in hiche asuhpa chun ni 10 sung chu uicha ho chu ahin vekol in, uicha ho chu ahin sil in, ngailutna neitah in ahin vah in, neh tuitui apen ahi. Hiti chun phat ho hung che che in, lengpa anga akitepna ni 10 nikho chu hung lhing tan ahi. Hiti chun lengpan ahin kou in, tuni nikho hi nangma hiche uicha hangtah ho sunga hi nakilelut nikho ahitai atin ahile, mipa in jong chu akilelut dingin chu ready sana um tan ahi. Lengpan mipi ho ahin khom in, chule amaho, ama chu suhpa chu uicha hangtah kul sunga chun alelut ahile, uicha hon ana tapon ahi. Uicha hon ama chu ngailut, ana ngailut jeh chun uicha hon jong ama chu akivoppi uvin, achunga akingai uvin ahi. Hichun lengpa chun alungdong lheh jeng tai. O, ipi ti hitam, ka uicha ho hi ati tan ahi. Hichun mipan ahung doh in, Kapu, ni 10 jing seh seh kavetkol gancha in ban, hiche uicha in ban, angailupa, ajanpa, aphatbolpa, ageldoh ahile, ipi dinga nangma kum 10 jen, nanga dinga thilpha hung kibol a, ngailutna lhingsetna nangma nakingailutna thil neocha khat kasuhkhel jeh a, hichana hi gotna neipeh got ham ati a, ahi ahile, hiti chun lengpa hung kigeldoh tan ahi. Hiche thusim a kona ijildoh ding uva kadeisah chu hi ahile, tuni hin kei kahin, nangho jouse nahiuvin. Ichunga iloi igol ahilou ahile, ihet khah lou hijongle, ichunga min thilpha abol ding bouseh igelgel jing ahile, hiche chu eiho dinga ikinep khel diu ahi. Chule thilpha, nachunga thilpha hin bol bol jing ho chun, nikho khat tengle thil khat ahin suhkhel teng uva hijongle, hiche chu nangin mudana nachan pei ahile, hiche ho chu Satan natohna hung pang ding ahi. Tuni hin hiche chu hilou a, lengpa tobanga chu hinkho mang hilou a, eiho jousen ichunga min suhkhel anei ahile, ngaidam u hite ti hi ikihil nom uvin ahi. Chule eiho michonse, Christa douna hinkho mang jing u jongle hen, Christa in angailutna eimusah uva, nitina ihinkho man dan u ingaidam jing thei uva ahile, tuni nikho hin eihon jong Christa melpu hitin, mi khat suhkhelna chu ngaidam u hite ti hi isei nom uvin ahi. Kakipah e.